Witam pięknie, moi drodzy. Słuchajcie, wyobraźcie sobie taką sytuację. Tu macie smartfon. Wyobraźcie sobie, że to jest blank, nówka sztuka smartfon. Idziecie do sklepu, chcecie sobie kupić smartfona. Ten smartfon kosztuje 699 zł. No i okej. Przychodzicie w następny dzień do sklepu i co się okazuje? Black Friday. Wielkie promocje. I ten smartfon kosztuje jedyne 599 zł, a przeceniony jest z 899. I co to, moi drodzy, jest? Czy to jest magia? Nie. To jest, moi drodzy, Black Friday w Polsce. Także słuchajcie, Black Friday, jak zapewne wiecie, to jest takie święto zakupowiczów. Taki dzień, jest to piątek poprzedzający? Dobrze mówię? Żebym teraz źle nie powiedział. Kurde, czytałem o tym na Wikipedii, a i tak nie. Nie, to jest piątek po Dniu Dziękczynienia. Dzień Dziękczynienia, wiadomo, to jest takie święto w Stanach Zjednoczonych, po angielsku Thanksgiving Day. Stare święto już, którego początek sięga bodaj 1621 roku, o ile dobrze zapamiętałem z Wikipedii. I to jest właśnie takie święto, żeby się... Znaczy to jest święto, a ten Black Friday to jest taki dzień żeby się ludzie mogli nakupować po prostu różnych rzeczy i co z tym jest związane, są wielkie promocje i często ten Black Friday przybiera serio taki wymiar, nawet dość można powiedzieć niebezpieczny. To jest wiadomo, to głównie się odbywa w Stanach Zjednoczonych, tam jest tego początek i jest to dzień, podczas którego blisko 1 milion Amerykanów, mniej więcej, tak wynika z danych, robi jakieś zakupy. Ale tam te przeceny są naprawdę potężne, bo tam często te promocje sięgają gdzieś nawet tam 50% za różne sprzęty, RTV AGD i inne. Także tam to się naprawdę opłaca. Ale oczywiście ten amerykański zwyczaj tego Black Friday'u też został, jakby to powiedzieć, zaimportowany, przeniesiony do innych krajów, między innymi do Europy. I między innymi też do Polski, gdzie często zamiast Black tylko Friday'a przybiera to, moi drodzy, przybiera to formę tak zwanego Black Weeka, czyli mamy cały weekend, a nawet piątek, sobota, niedziela tych wyprzedaży i w ogóle się dzieje szałpał. Tylko że jaka jest, moi drodzy, różnica? Różnica właśnie jest taka, że po prostu Black Friday w Polsce, nie wiem jak to wygląda w innych krajach europejskich, ale w porównaniu do Ameryki, to Black Friday w Polsce jest wielkim świętem nie zakupów i obniżek, tylko jest wielkim świętem robienia ludzi w chuja. Niestety. I przepraszam bardzo, że się takim wulgarnym wokabularzem posługuję, ale tak to w Polsce wygląda. Nawet oczywiście nie będę tutaj przytaczał wam konkretnych przykładów, w sensie konkretnych jakichś sklepów, czy konkretnych sieci sklepów, bo niepotrzebne mi są żadne pozwy sądowe i tak mam wystarczająco mało czasu na wszystko. Ale wystarczy, moi drodzy, wpisać sobie w przeglądarkę, w wyszukiwarkę Google'a hasło Black Friday Polska i ile ostatnio, już w ciągu ostatnich dni, ile wynika afer z różnymi sklepami, po prostu jak w Polsce są windowane ceny przed tymi wyprzedażami, to się po prostu w głowie nie mieści. I to nie jest tak, że to są po prostu jakieś tam no-name'owe jakieś sklepy, tylko to po prostu naprawdę duże, największe sieci sklepów w Polsce robią tego typu rzeczy, że jak w Ameryce mamy przeceniony na przykład telefon o 30%, 50% często, to w Polsce wygląda to tak, że telefon kosztuje 1000 zł normalnie, a nagle na Black Friday okazuje się, że on jest przeceniony z 1400 zł na 900. Wow! To 500 zł jest przeceniony. No to dużo. Tylko że ten telefon magicznie w ciągu jednego dnia jego cena podstawowa jakimś cudem zwiększyła się o połowę. I to jest przykład, z którym się można bardzo często spotkać, że po prostu te ceny są niesprawiedliwie windowane, żeby te promocje wyglądały na
no po prostu, że one są, że sklep robi nam wielką łaskę, że to jest po prostu niesamowita oferta, jak to jest świetnie przecenione. I to zarówno jest w sklepach w takich fizycznych, jakbyście poszli, tak samo jest w sprzedaży internetowej. W wielu sklepach od paru dni można było zauważyć już to windowanie cen, po prostu, które idzie, te ceny idą do góry. A jeżeli już faktycznie są jakieś przeceny, to po prostu są to obniżki o tak śmieszne pieniądze, na przykład gdzieś tam za produkty warte 1500, 2000 zł, gdzieś tam są obniżone o 100-150 zł. Big deal. Na tym to ma polegać po prostu, że to ma być dzień wielkich przecen, szalonych przecen. Często w USA po prostu ludzie się dosłownie biją się, mordują się o te produkty, co w Polsce niestety też się zdarza. Na przykład jak karpia przecenią na święta, to starsi szczególnie ludzie łamią sobie ręce, ale to wynika z przepadzitości takiej tak zwanej, ale też z biedy. Ale po prostu w Polsce zamiast dnia wielkich przecen zrobili z tego dzień wielkiego robienia ludzi za błozna. I nie tylko dzień, bo i cały weekend w zasadzie. I jestem przekonany, moi drodzy, że gdzieś to będziecie mieli okazję po prostu zaobserwować w sklepach różnych, w dużych sieciach sklepów. Także moi drodzy, obserwujcie i przede wszystkim uważajcie, bo wiecie jak to jest. Można się w tym szale zakupowym często zakręcić i dać się zrobić no tak powiem łagodniej, w bambuko, a po prostu często to jest kompletnie nic wartego uwagi w sensie finansowym. Także jeżeli już macie sobie coś kupić, to sprawdźcie prędzej na internecie, czy czasami nie kupujecie tego w takiej samej cenie, albo jeszcze w wyższej, jakbyście to kupili gdzie indziej. Bo po prostu szkoda nerwów, szkoda czasu i przede wszystkim szkoda pieniędzy. No i tak to właśnie, moi drodzy, jest. Idea tego czarnego piątku jest w Polsce w zasadzie totalnie wypaczona. Oczywiście nie wszędzie i nie zawsze i nie przy każdej okazji sklepu, ale jakby to powiedzieć en masse w Polsce to wypada po prostu niefajnie. Bardzo niefajnie, co bardzo źle rzutuje na właśnie na polskich sprzedawców, na te sieci sklepów u nas. No niestety, co zrobicie? W każdym razie, cóż, bo ja to nagrywam dzień wcześniej, dzisiaj jest dopiero czwartek, wy to oglądacie w piątek. Ja też sobie tam przejrzę raczej zagraniczne sklepy, bo raczej, jak już zważywszy na to, co powiedziałem, to jak chodzi o jakieś większe promocje, to raczej porozglądam się gdzieś po sklepach niemieckich, francuskich, bo też, jak wiecie, albo nie, planuję sobie kupić nowy telefon. Także też tam będę śledził, no ale mam nadzieję, że komuś z was faktycznie uda się coś kupić z fajnym rabatem cenowym, że ktoś rzeczywiście wyrwie jakąś fajną okazję i czekam też na wasze komentarze a propos tego, jakie właśnie robienie ludzi w ciula a propos windowania cen i tego typu robienia w bambuko wy napotkaliście. Czy to gdzieś w sklepach w waszej okolicy, czy gdzieś w sklepach internetowych. Jestem ciekaw po prostu, z jakimi wy tutaj machlojami się konkretnie spotkaliście. No i to by było na tyle. Dziękuję wam pięknie za uwagę. To byłem ja, Niklaus, Boston, Massachusetts, Bytom, Górny Śląsk. Dziękuję za uwagę. Można zostawić kciuka w górę, jak wam się, jak fajnie, albo w dół, jak nie fajnie. No i trzymajcie się. Miłego dnia, wieczoru, albo tam tego.